Jalan Elang 8, Jatiraden, Kecamatan Jati Sampurna, Kota Bekasi, terdapat sebuah peternakan perkutut. Bagus Bird Farm adalah nama dari peternakan tersebut. Billah Armadianto, pemilik dari bird farm ini yang memiliki luas tanah seluas 500 meter persegi. Pria kelahiran Yogyakarta ini sudah menekuni dunia perkutut di tahun 2002, berangkat dari hobi yang diturunkan dari pamannya. Ia mengakui jatuh cinta dengan perkutut ini karena keindahan suaranya yang membuatnya nyaman di saat merasa lelah dari rutinitasnya. Mengawali hanya dengan 4 pasang, Billah mengatakan sambil belajar memelihara perkutut, ia banyak dibantu oleh Khoirudin, pemilik Adiraya Bird Farm Yogyakarta. Manfaat sosialnya, saya bisa kenal dengan banyak orang dari kalangan bermacam-macam kalangan lah yang jelas ya, dari yang level bawah sampai atas. Manfaatnya ekonominya sendiri sih, saya rasa yang jelas pasti ada lah ya, ada hasilnya. Setiap hobi yang kita tekunin pasti ada hasilnya. Ada yang berbeda dengan peternakan yang satu ini. Terlihat beberapa perkutut milik bird farm besar di tanah air yang dititipkan di sini. Selain sebagai peternak dan pemain di lapangan, ternyata Billah dapat juga dikatakan sebagai perawat handal perkutut. Trik khusus sih sebenarnya nggak ada ya, cuman perkutut ini perlu kedekatan aja dengan si pemilik ataupun si perawat. Dan kita harus tahu karakter kemauan si burung itu tuh. Kan setiap burung kemauannya beda-beda, Mbak. Ada yang misal, ada yang burung A maunya dimandikan hari Rabu, ada yang hari Kamis. Nah, itu aja, Mbak. Kita harus tahu karakter mereka, kemauan dia seperti apa gitu. Sudah dapat dipastikan, peternakan miliknya terdaftar pada Persatuan Pelestari Perkutut seluruh Indonesia. Sudah banyak prestasi yang diraih pada perkutut miliknya. Di antaranya, juara 1 kelas dewasa senior di Hamengkubuwono Cup 2013, peringkat 4 Liga Perkutut Indonesia 2010, dan selalu meraih posisi 3 besar di LPI Daerah Istimewa Yogyakarta. Hingga kini Billah telah memiliki 400 ekor burung perkutut dan 63 kandang. Billah menuturkan ada satu sangkar favoritnya dan sangkar tersebut sudah ada yang menawarnya dengan harga Rp12.500.000. Dari hobinya yang ia tekuni berhasil menjadi ladang pundi rupiah. Ia mengaku lebih besar dari penghasilannya ketika ia bekerja sebagai pegawai swasta. Ternyata bukan hanya menjalankan usaha ternak perkutut saja, Billah pun menjalani usaha dijual beli mobil. Dari Bekasi, tim Buana Jati TV melaporkan.